سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, Hallo, in het restaurant. Deel 2. in het restaurant. 2. په رستورانت کې دوهمه برخه. Een appelsap alstublieft. Een appelsap alstublieft. یو د مڼو جوس په مهربانۍ. Een limonade alstublieft. Een limonade alstublieft. یو د لیمو جوس په مهربانۍ. Een tomatensap alstublieft. Een tomatensap alstublieft. یو د رومیانو جوس په مهربانۍ. Ik wil graag een glas rode wijn. Ik wil graag een glas rode wijn. زه یو ګیلاس سور واین غواړم. Ik wil graag een glas witte wijn. Ik wil graag een glas witte wijn. زه یو ګیلاس سپین واین غواړم. Ik wil graag een fles champagne. Ik wil graag een fles champagne. زه د شامپین یو بوتل غواړم. Hou je van vis? Houdt u van vis? آیا تاسو ماهی خوښوئ؟ Hou je van rundvlees? Houdt u van rundvlees? غوښه مو خوښه ده یا ستاسو غوښه خوښیږي؟ Ik wil graag iets zonder vlees. Ik wil graag iets zonder vlees. زه یو څه پرته له غوښې غواړم. یا یو څه غواړم چې غوښه پکې نه وي. Ik wil graag een groenteschotel. Ik wil graag een groenteschotel. زه د سبو یا سبزیجاتو ډوډۍ غواړم. Ik wil graag iets wat niet te lang duurt. Ik wil graag iets wat niet lang duurt. زه یو څه غواړم چې ډیر وخت ونه نیسي. Wilt u dat met rijst? Wilt u dat met rijst? تاسو هغه له وریجو سره غواړئ؟ Wilt u dat met pasta? Wilt u dat met pasta? تاسو هغه له مکروني سره غواړئ؟ Wilt u dat met aardappelen? Wilt u dat met aardappelen? تاسو هغه له کچالو سره غواړئ؟ Dit smaakt niet best. Dit smaakt niet best. دا ښه خوند نه کوي. Het eten is koud. Het eten is koud. دا خواړه ساړه دي. Dit heb ik niet besteld. Dit heb ik niet besteld. ما دا شی نه وغوښتي یا ما د دې شي فرمایش نه و ورکړی. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. In het restaurant. Deel 2. In het restaurant. 2. په رستورانت کې دوهمه برخه. Een appelsap alstublieft. Een appelsap alstublieft. یو د مڼو جوس په مهربانۍ. Een limonade alstublieft. Een limonade alstublieft. یو د لیمو جوس په مهربانۍ. Een tomatensap alstublieft. Een tomatensap alstublieft. یو د رومیانو جوس په مهربانۍ. Ik wil graag een glas rode wijn. Ik wil graag een glas rode wijn. زه یو ګیلاس سور واین غواړم. Ik wil graag een glas witte wijn. Ik wil graag een glas witte wijn. زه یو ګیلاس سپین واین غواړم. Ik wil graag een fles champagne. Ik wil graag een fles champagne. زه د شامپین یو بوتل غواړم. Hou je van vis? Houdt u van vis? آیا تاسو ماهی خوښوئ؟ Hou je van rundvlees? Houdt u van rundvlees? غوښه مو خوښه ده یا ستاسو غوښه خوښیږي؟ Ik wil graag iets zonder vlees. Ik wil graag iets zonder vlees. زه یو څه پرته له غوښې غواړم. یا یو څه غواړم چې غوښه پکې نه وي. Ik wil graag een groenteschotel. Ik wil graag een groenteschotel. زه د سبو یا سبزیجاتو ډوډۍ غواړم. Ik wil graag iets wat niet te lang duurt. Ik wil graag iets wat niet lang duurt. زه یو څه غواړم چې ډیر وخت ونه نیسي. Wilt u dat met rijst? Wilt u dat met rijst? تاسو هغه له وریجو سره غواړئ؟ Wilt u dat met pasta? Wilt u dat met pasta? تاسو هغه له مکروني سره غواړئ؟ Wilt u dat met aardappelen? Wilt u dat met aardappelen? تاسو هغه له کچالو سره غواړئ؟ Dit smaakt niet best. Dit smaakt niet best. دا ښه خوند نه کوي. Het eten is koud.
Het eten is koud. دا خواړه ساړه دي. Dit heb ik niet besteld. Dit heb ik niet besteld. ما دا شی نه و غوښتي یا ما د دې شي فرمایش نه و ورکړی. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.